bakomba za maboso, banianga batandu, bandibu ayi baboso babekidi lwaku di kutulandangana mu lumbu kiaki mu nsangu zeto zi kiyombe. Diambu dikotisa mu ndembama mu zunga eto ki Kongo Central, didi diambu dineni tata ministre untalanga mambu ma intérieur mu zunga eto ki Kongo Central, kombe eto Papy Mambo Luamba kaiza telimina. Fweti zaba ke bizi kunyamba ku territoire Mbanza Ngungu tata administrateur untwadisanga territoire beni yina mu mpila mosi mboti. Fweti zaba ke mambu makayindi kuna, mambu masangisa ba chef de secteur boso badi mu territoire beni yina. Fweti zaba ke biza basangisa ku salle yayi bantelanga salle Ne jamais trahir le Congo. Ayi kuna kaiza tubila ba chef de secteur boso mambu mantala rétrocession ka basala baki ku. Ayi nando za tuba ke no badi batelema diambu divana rétrocession kudi ba chef de secteur, ba bourgmestre ayi ba maire de la ville mu zunga eto ki Kongo Central. Mamoso mana diambu ditomosono zunga keto ki Kongo Central. Ayi za tuba ke biza vanda déjà ngondi mosi ayi ngondi wadi zimbu kuza bikana. Mais uza tuba ke ba chef de secteur ayi ba bourgmestre ayi maire de la ville, mbongo zioso bambaka mu rétrocession bafweti sala bisalu mu mpila mosi mboti, pasa biza tula mwa kimvuka diambu di contrôler nge mona ke ukadi sala bisalu mu mpila mosi mboti mu mbongo beni zina zi rétrocession, zaba ke tumbu kidi bafweti kuvana kudi bafu andiatisa zunga keto ki Kongo Central. Tufweti zaba ke nzo minkinzi ayi bantelanga salle de banquet ku hôtel Bilolo va mbanzi Matadi ku commune Matadi yidi fulu baiza sola kudi kimvuka kiaki bantelanga agence de voyage One Travel Service va mbanzi Matadi. Fweti zaba ke mu lumbu ki sabala, lumbu ki 5 mu ngonde ayi twidi mu mvula 2022, kuna bayenda diambu di kwe vani zi brevet kudi bana baba baiza tula concours yi bourse d'études mu lumbu ki lumingu, lumbu ki 31 mu ngondi octobre iza vioka. Fweti zaba kuna tuza mona ba bibuti bi bana beni bana bena tula nso beni yina babedi kuna, tuza mona DG yi agence beni yayi kombe eto Octave Masikini. Tuza mona diaka kuna kombe eto coordonnateur Plamedi Ngalamulume. Kuna tuza mona kombe eto coordonnateur uza baka diambu kiza tuba teti teti diambu di nkinzi beni una utona, ayi tuza mona bana bwadi baiza distinguer kuna. Fweti zaba ke bana beni bafweti kwenda ku zi zitama to ti ziputu diambu di benda longi. Fweti zaba ke étape inkaka inkwiza bafweti kwenda kuboma mu lumbu ki kintatu, lumbu ki 20 mu ngondi yayi twidi mu mvula 2022, diambu di tatamana sala bisalu beni bina bintala panu bourse kudi bana mu zunga eto ki Kongo Central kudi kimvuka beni kiaki ki One Travel Service. Fweti zaba ke lumbu ki kisabala, lumbu ki 5 mu ngonde ayi twidi, kidi lumbu baiza organiser mambu mantala collation des grades académiques ku université yayi bantelanga Notre-Dame d'Afrique, mu bukufi IDeA yi mbanzi Matadi. Fweti zaba ke université beni yidi université ilembo organiser mambu mantala système yayi bantelanga LMD, licence, master ayi doctorat. Fweti zaba ke baiza tula diambu di manusunu mvula wau, mvula 2022. Fweti zaba ke nkinzi beni wiza viokila ku centre des jeunes yi Minkondo ku quartier Ngadi ku commune Mvuzi. Fweti zaba kuna tuza mona ba autorité bantangisanga kuna bantelanga autorité académique mu luputu, tuza mona kuna secrétaire, ba secrétaire, tuza mona kuna ministre untalanga mambu ma santé publique mu zunga eto ki Kongo Central. Fweti zaba ke proclamation yidi proclamation baiza tula kudi secrétaire général yi université beni yina kombe eto Dede Mbwaki Lemina. Mamoso mana diambu di tinda bana benda basala bisalu bi leta ayi sadisa tieto République Démocratique du Congo to zunga keto ki Kongo Central. Fweti zaba tata commissaire untalanga mambu ma sport ayi bisavu mu zunga eto ki Kongo Central kombe eto Dominique Kodia Mbete baiza kuntinda ku tata gouverneur de la province le docteur Guy Bandu diambu di kenda tadi stade yayi Damare bantulanga bisavu biwombo kuna ba football, basketball, les arts martiaux atutanga tulembo. Fweti zaba ke kombe eto Dominique Kodia Mbete uyenda kuna mu lumbu ki kintanu, lumbu ki 4 mu ngonde ayi twidi mu mvula 2022. Ayi wiza tula constat, wiza tuba ke stade beni mu mpila balembo tubila yisi ku zi conditions zilulama diambu di yamba ndimbu yayi bantelanga championnat de Matadi. Ayi wiza tuba ke ma batomba diambu di baka mvutu mboti mwingi bisalu beni bini bintala championnat yi Matadi itona. Fweti zaba kuza tubila kudi bamfumu boso bantalanga mambu ma bisavu beni bina bafweti vwanda ayi lukutukunu diambu di mbongusulu mambu mantala tonono championnat beni yayi yi mbanzi Matadi. Matondo mawombo bakomba za maboso, banianga batandu, bandibu, bayombe, bamboma babekidi lwaku di landangana nsangu zeto mu lumbu kiaki, kadi bala no bifikula parce que matendanda meto ku MBTV malembo tata.